سلام به شما عزیزان. به کلاس سوم تئولوژی صلیب خوش اومدید. معلم عزیز ما شبان استیو تریوینیو این کلاس ها رو دارن انجام میدن. توجه کنید و با هم دیگه کلاس رو آغاز میکنیم. Steve, the class is in your hands. This is the third class. So we are discussing the theology of the cross. داریم درباره تئولوژی صلیب صحبت میکنیم. And we've been examining Paul's writings to the Corinthians. ما داریم نوشته های پولس رسول به کلیسای قرنتیان میخونیم. Makes it a point to say that my focus was Christ and Him crucified, and when I came to you, I was in weakness and in fear and in trembling. و در فصل دوم the second chapter قرنتیان پولس میگه که من در ضعف آمدم نه در قوتم و در مسیح مصلوب شده دارم با شما صحبت میکنم. Then he says, when I came to you, I didn't come with wise words of persuasive wisdom. میگه وقتی به نزد شما آمدم وعظ من به سخنان مقنع به حکمت نبود، یعنی با حکمت صحبت نکردم، حکمت انسانی. But so that your faith would rest on the power of the Spirit. بلکه به برهان روح و قوت تا ایمان شما در حکمت انسان نباشد بلکه در قوت خدا. Not on the wisdom of men. نه بر طبق حکمت انسانی. So we've been examining this idea of the wisdom of men. The wisdom of the world is upside down when it's compared to God's wisdom. و در واقع حکمت انسانی در واقع چی هستش؟ درست بر ضد و در عکس حکمت روحانی هستش. یعنی صلیب هستش. So our faith as believers. پس ایمان ما به عنوان ایمانداران، یعنی ایمان ما به عنوان یک ایماندار. It needs to rest, it needs to stand on the power of God. باید بر روی قدرت و قوت خدا بنا بشه. Not on the world systems. نه بر توی سیستم های دنیوی. Not on success as defined by the world. نه بر موفقیتی که بر طبق درک دنیا هستش. So the question is, what is the power of God? پس سوال پیش میاد که قدرت خدا چیست؟ If Paul was so insistent that he wanted the church to focus on and rest on not the wisdom of men but the power of God. اگر پولس اینقدر داره سعی میکنه که کلیسای قرنتیان درک بکنه که باز ایمانشون بر طبق قوت و قدرت خدا بگذارن نه قوت و حکمت انسانی. Then let's answer the question, what is the power of God? پس بعد سوال بیش بیاد، قدرت و قوت خدا یا روح خدا چیست؟ 1 Corinthians chapter 1 verse 18 اول قرنتیان فصل اول آیه clearly 18 tells us what is the power of God. زیرا ذکر صلیب برای هالکان حماقت است، لکن نزد ما که ناجیان هستیم قوت خداست. این جواب سوال ما از قوت خدا چیست. That's it. پس let's just make that as a پس عزیزان بنویسید، write it down. قوت خدا صلیب عیسی مسیح هستش. در واقع صلیب خود قوت خداست. If you want to experience the power of God, you have to understand the message of the cross. اگه میخواین قدرت خدا رو تجربه کنید، باید پیام صلیب رو هم تجربه کنید. And notice it's foolishness to the world. و در واقع برای دنیا مثل حماقت میمونه. Go ahead and read verse 22 through 25. میخوام که آیات 22 تا 25 رو در فصل اول first chapter correct با هم دیگه بخونیم. میگه چون که یهود آیتی میخواهند و به یونانیان طالب حکمت هستند، لکن ما که به مسیح مصلوب وعظ میکنیم که یهود رو لغزش و امتها رو جهالت میکنند. At 23. Yeah, okay. I just finished 23. Yes. Yeah. So notice he says that the Jews request a sign. یهودی‌ها دنبال یک نشانه هستن از مسیح موعود. Now what this represents is the religious mind. Is that true? That's true. That's the religious mind. They're always looking for some miracle or a sign. خب پس وقتی یهود میگه من طالب نشانه هستم، در واقع نماینده یک طرز فکر چی هستش؟ مذهبی هستش. I really like that. And then the Greeks represents the intellectual mind. و یونانیان
و یونانیان در واقع نماینده یک شخص متفکر یا پر از حکمت دنیوی هستند. So here we see the two minds of the world, the religious mind and the intellectual mind. ما اینجا دو تا فکری که در دنیا رایجن می‌بینیم، فکر مذهبی و فکر دنیوی، حکمت و مذهب. So grasp what Paul is saying. پس درک بکنید که پولس چی میگه. The preaching of the cross صلیب را وعظ کردن is a stumbling block for these two minds. برای این دو تا فکر یا دو نوع فکر مشکل به وجود میاره. It's a stumbling block to the religious mind. یه مشکل و چاهی هستش که فکر مذهبی توش میفته. Because the religious mind believes that it can earn its way to God. به خاطر اینکه یک فکر مذهبی یا طرز فکر مذهبی و شریعتی دائما در این اندیشه هستش که میتونه با دست خودش به صلیب، یعنی دست خودش به خداوند برسه. So in other words, the religious mind believes فکر مذهبی فکر میکنه، یه باور داره that good works are the path to success. که کارهای نیکو در واقع مسیر به دست آوردن موفقیت در ملکوت خداست. The intellectual mind و بعد طرز فکر دنیوی یا حکمت دنیوی believes that knowledge is the path to success. فکر میکنه که دانش روش موفقیت در دنیا هستش. And what the cross does و اون چیزی که صلیب انجام میده is it undermines both those systems. هر دو تا سیستم رو چیکار میکنه؟ هر دو تا سیستم رو زیربناشو خراب میکنه. Because it shows us that success cannot be achieved by either one of those paths. چون نشون دهنده این هستش صلیب که موفقیت از هیچ کدوم از این دو راه به دست نمیاد. So I want you to write this down. پس میخوام عزیزان این رو یادداشت کنن. The cross alone is our theology. صلیب و فقط صلیب تئولوژی ماست. That's very powerful. The cross alone is our theology. صلیب و فقط صلیب تئولوژی ما هست. So I want you to understand that the father of the Protestant Reformation, which was Martin Luther, پدر رفرماسیون پروتستانتیزم که مارتین لوتر بود. He's a very important figure in Christianity. یکی از مهمترین افراد تاریخچه مسیحیت هستش. God used Martin Luther to bring about the Reformation, which was a revelation of the doctrine of justification by faith. و در واقع از طریق مکاشفه‌ای که به مارتین لوتر میاد، خداوند تئولوژی یا در واقع تئولوژی نجات و عدالت از طریق ایمان رو دوباره در کلیسا زنده میکنه. So I'm going to share with you a portion of his theology. میخوام یک قسمتی از تئولوژی مارتین لوتر رو با شما در میون بگذارم. Because it frames this conversation so perfectly. مثل یه دونه فریم یا مثل در واقع چارچوب یک نقاشی میتونه این صحبتی که الان با هم دیگه میکنیم رو قشنگ نمایان بکنه. So it frames our discussion and brings clarity to it. It does. Okay. یه مقدار آنچه که داریم صحبت میکنیم رو روشن میکنه. Everyone is a theologian. همه تئولوژیان هستن. There's no such thing as, well, I'm not a theologian, you're a theologian. این نیستش که مثلا بعضی بگن نه بعدمانی تو تئولوژیان هستی یا استیو تو تئولوژیان هستی من نیستم. نه همه تئولوژیان هستن. Because what theology is, بخاطر اینکه تئولوژی چیزی که هست it's the study of God. یعنی درس خواندن یا شناخت خدا هستش. And so if you have ideas, if you have thoughts, if you have conversations about God, اگر ما ایده هایی داریم، طرز فکری داریم، روش فکری درباره خدا داریم، you have a theology. ما یه تئولوژی داریم. You might not consider yourself a theologian, شاید فکر نکنی که یه تئولوژیان هستی, but you're having thoughts, ideas and conversations about God. ولی شما دارین فکر، ایده ها و طرز فکر به خصوصی رو درباره خدا یا شناخت به خصوصی از خدا دارید. So this is what Martin Luther taught. آنچه رو که مارتین لوتر درس میداد این بود. And you know, this was in the 1400s and it was groundbreaking and it still is groundbreaking today. در واقع در قرن 15 و 16 میلادی بود و اون موقع انقلابی بود و الان هم در واقع مثل یک انقلاب در کلیسا کار میکنه. Okay. Here it is. این هستش. There are only two
theologies in all the world. فقط دو تئولوژی در تمام دنیا وجود دارن. That's interesting. Okay. Every religion, every belief system, هر فلسفه‌ای، هر دینی، هر مکتبی در دنیا falls in one of these two در categories. یکی از این دو تا تئولوژی میافتن، جا میافتن. And both of these theologies, they attempt to tell the story of God and the story of man. Okay? Okay, so Two types of theology دو in تا the world. تئولوژی داریم. And here they are. و اینها اینجا هستن. The theology of glory تئولوژی جلال and the theology of the cross. و تئولوژی صلیب. Oh, I love that. Two theologies in the world. دو تئولوژی داریم. تئولوژی جلال و تئولوژی صلیب. Is that what Martin Luther taught? Yes. Wow. So, here's how he explains this. اینو به این شکل شرح میده. First of all, اول let me tell you what the theology of glory is. بذاریم شرح بدیم که تئولوژی جلال چی هستش. Now, every religious belief system in the world تمام طرزهای فکری و مکاتب و ادیان مختلف دنیا falls into this category of the theology of glory. در چارچوب تئولوژی جلال جا میگیرن. Now remember what I said in the beginning, the cross alone is our theology. و یادتون باشه که ما به عنوان مسیح گفتیم صلیب و فقط صلیب تئولوژی ما هستش. But it's important that you understand the difference between the theology of glory and the theology of the cross. ولی باز فرق بین تئولوژی جلال و تئولوژی صلیب رو درک بکنید. Because we want to be, the story of Christianity is the story of the cross. به خاطر اینکه داستان مسیحیت داستان تئولوژی صلیب هستش. So this is the theology we need to be in. در این تئولوژی ما زندگی بس بکنیم و درک بکنیم. But the sad reality is that most Christians fall into the category of the theology of glory. ولی متاسفانه بسیاری از مسیحیان در تئولوژی جلال زندگی میکنن. And the reason is because they have a very similar story. به خاطر اینکه هر دو یک داستان بسیار شباهت زیادی به همدیگه دارن. And as you're explaining these two theologies, in the beginning they sound the same. در ابتدا خیلی به نظر میرسه که به همدیگه شباهت دارن. But then what you're going to see is that the theology of the cross ولی میدونید که تئولوژی صلیب takes a dramatic turn. ناگهان یک جهت کاملا متفاوتی رو برای خودش میگیره. And it becomes completely contrary to the theology of glory. و از به یه نحوی از یه طریقی کاملا مسیر جداگانه ای رو از تئولوژی صلیب برمی‌داره. The theology of the cross takes it from goes in a completely different direction than Yes. یا میتونیم بگیم که In the beginning they're the same. در ابتدا تئولوژی جلال و تئولوژی صلیب با همدیگه یکسان به نظر میرسن ولی در یه مقطع زمانی کاملا از همدیگه جدا میشن. So here's the theology of glory. تئولوژی جلال این هستش. Man is broken. انسان شکسته است. Man is separated from God. انسان از خدا جداست. Man has fallen from glory. انسان از جلال افتاده. So in the heart of man, پس در قلب انسان there is an appetite for glory. یک اشتهایی هست برای جلال. Something inside of every human being realizes that they're lost. مکانی هست در قلب هر انسان که در واقع گم شده است و نیاز داره که یافت بشه. So man has this insatiable appetite for glory. He realizes he needs to return. He has fallen from a state of glory and he needs to return to a place و of در glory. واقع انسان در هر انسان یک اشتهای بی انتها یا یک اشتهایی هست یا یک جذبی هست یا یک قطب جذبی هست که او رو به طرف جلال خداوند میبره چون میدونه که این خلا در او باید پر بشه باید به اون جایی برسه که این خلا رو پر بکنه. So what the theology of glory teaches پس اون وقت تئولوژی جلال اینو درس میده is these are the things that you need to do to put yourself back on the path to glory. به این شکل به این نحو و این اعمال رو باید انجام بدید یا شخص باید انجام بده که بتونه اون جلال از دست رفته رو دوباره یافت بکنه. So for example in Islam مثلا به طور خیلی ساده مثال در اسلام the path to glory is to obey the 5 pillars. در اسلام
در واقع جاده برگشتن به جلال خدا این هستش که بعض از 5 سکو یا 5 ستون اصلی ایمانی اسلام اطاعت بشه. To travel to Mecca. سفر حج رو انجام بده شخص. In Buddhism, در بودیزم the way that you achieve glory is by achieving enlightenment. در بودیزم در واقع آنجایی که به جلال شخص برمیگرده این هستش که با مدیتیت کردن و غیره در واقع به دانش حکمت آسمانی دست پیدا بکنه. So keep in mind, this is the religious mind. و این یک شخصی هستش که داره فکر مذهبی رو انجام میده. So the religious mind says, پس اون فکر مذهبی میگه I have this appetite for glory. من این اشتها رو برای جلال دارم. I realize that I'm broken. میدونم که ناقص یا شکسته هستم. But the way to return to this place of glory is by the things that I do. ولی تنها راهی که میتونم به اون جلال برگردم از طریق کارهایی هستش که باید انجام بدم. If I can modify my behavior. اگه بتونم رفتارم رو عوض If بکنم. I can do good works. اگه بتونم کارهای نیکو انجام بدم. Then I can achieve پس میتونم به دست بیارم glory. جلال رو دوباره. Favor with God. لطف خدا رو. Salvation. نجات رو. So every religion in the world falls under this category of the theology of glory. تمام مذاهب دنیا بر روی این سیستم جلال و تئولوژی جلال بنا شدند. Now for the intellectual mind, for the Greek mind, برای شخصی که فکر یونانی داره یعنی اینتלקچوالیسم داره یا تفکر میکنه the path to glory جاده رسیدن به جلال is education. به دست آوردن دانش و حکمت Is success. موفقیت Is learning. یادگیری هستش. So if I achieve these things, I fulfill some type of glory. It reminds me of my uncles. I have one uncle that when you went to his house, his whole entire one side of his entire bedroom, it was a large bedroom, was nothing but books on knowledge, theology, philosophy from some of the greatest minds and thinkers of history. And it was incredible. He had read them all. But when I used to ask my uncle, I said, why are you reading all these books? He said, because I want to understand life. He was in pursuit of He was a understanding. theologian of glory. Yeah, he was. That's exactly what it is. من یه دایی دارم تو ایران که بسیار جالب بود. وقتی به خونش به اتاقش میرفتید یک طرف سمت اتاقش که اتاق کوچیکی هم نبود از بالای سقف تا پایین فقط کتابخونه بود پر از کتابای فلاسفه، ادیان، فکرها، متفکرین مختلف و گوناگون از تاریخ انسان. بعد همش هم خونده بود. تمام این کتابا رو خونده بود. از دایی میپرسیدم گفتم تو تمام این کتابا رو چرا میخونی؟ گفت به خاطر اینکه میخوام درک بکنم حیات چیست. و همینطوری که بعدا گفت این مردی بود در جستجوی تئولوژی جلال. You go to university. میری در دانشگاه‌ها. And you get your undergraduate degree. مثلا لیسانستو میگیری. And then that's not enough. کافی نیست. And then now you need to get your graduate degree. بعد فوق لیسانس میگیری. And then you need to get your doctorate. بعد دکترات میگیری. And then you need to, write a book or you need to experience some type of worldly success. یا باید یه کتاب بنویسی یا یه موفقیتی در دنیا تجربه کنی. You decide, well, I need to be married. یا بعد تصمیم میگیری باید ازدواج بکنی. And then you get married and you say, well, I need a family. بعد بعد میگی باید یه فامیل و خانواده داشته باشم. And then you have a family and you say, I need a bigger house. بعد میگی حالا خونه‌مو باید بزرگتر کنم. And then you get a bigger house and you realize I need to save money. بعد میگی که حالا که خونم بزرگتر شد باید مقدار پول سیو بکنم. And our entire lives are just this constant pursuit. و به نظر میرسه که زندگی انسان دائمیه به دنبال یه چیزی بیشتر. More power. قدرت بیشتر. More money or more resources. Yeah, more potential, more پتانسیل های بیشتر، دانش بیشتر، حکمت بیشتر، توانایی بیشتر، قدرت بیشتر. همینطوری زندگی یکی بعد از دیگری به دنبال چیزی بیشتر هستش. And we don't realize it. حتی متوجه هم نمیشیم. But that is being a theologian of glory.
که در واقع ما داریم تئولوژیان جلال هستیم در زندگیمون. Wow. All of the world systems fall into that I category. think I fall into that category myself many times. به نظر میاد که تمام سیستم‌های فکری دنیا و مذاهب در این سیستم خودشونو خلاص جا دادن. You know, I came in this country when my parents sent me. I remember they said, "You need to become successful. You need to achieve these things. This is the measure of which you find meaning in life." Yeah. And it was success in the world, education, All the and things. seeking greater knowledge and capability. None of it was about loss. All of it was about gain. Yeah. Yep. به نظر می رسید که تمام وقتی من خودم به آمریکا آمدم، پدر و مادرم به من میگفتن تو باید موفق بشی، تو باید به اینجا برسی، تو باید درس بخونی، تو باید موفقیت زندگی تو اینجا برسونی، فوق لیسانس بگیر، دکترا بگیر. من متوجه شدم که سیستم فکری من هم حتی چی بود؟ سیستم تئولوژی جلال بود. I was living in that same. And in fact, as a pastor, don't most pastors fall into that same category? Bigger church, bigger this, bigger that. So what happens is that even within Christianity, حتی در خود مسیحیت we can fall into the category of the theology of glory. ما میتونیم در همین جلال، در سیستم تئولوژی جلال برگردیم. کلیسای بزرگتر، خدمت بیشتر, you know, more people, bigger church, whatever. Yeah. So wow, and I see that in the modern Western church, absolutely, in its most absolute sense, the Laodicean church, in the terminology we use, using eschatology, it's really about the theology of the glory. Now, let's compare this now to the theology of the cross. Yeah. پس حتی در کلیساهای امروز، در کلیساهای مدرن خارج از ایران، کلیساهایی که همینطوری میخوان ساختموناشون بزرگتر باشه، تعداد افرادشون بیشتر باشه و غیره و غیره، اینها دارن در تئولوژی جلال زندگی میکنن. Now, this idea of the human soul being lost and having a sense of that it was created in glory, but it has fallen, what that has been referred to is the myth of the exiled soul. اوکی، این تئولوژی، این فرضی که انسان از جلال افتاده، انسان خلایی در خودش قرار داره، در میبینه، انسان در گناه و از خدا دور شده، بهش در واقع میگن که it's the theory, the theory of exiled soul. You could say the theory of the exiled soul. در واقع یه اسمی براش گذاشتن، تئوری روانی که تبعید شده، یعنی از یه جایی خارج شده، در تبعیده، در مکان اصلی خودش نیست و نمیتونه برگرده. Yeah, exile soul. Yeah. So we all have this concept of that our souls are in exile and we need to return to this place of glory. تمام ما احساس میکنیم که روان و روح ما در تبعیده و باید برگردیم از جایی که چی شدیم، اخراج شدیم ازش یا دور شدیم یا از اونجا جابجا شدیم هستش. So the theology of glory says, in review, the theology of glory says this. پس تئولوژی جلال این رو میگه در خلاصه. You are an exiled soul. تو روح و روان تبعید شده هستی. And you need to do certain things to put yourself on the path of glory. تو باید این کارهای به خصوصی رو انجام بدی که برگردی به جاده برگشت به جلال خودت. Now here's what the theology of the cross says. ولی تئولوژی صلیب این رو میگه. You are an exiled soul. تو روح و روان تبعید شده هستی. Means we're broken. شکسته ای. We need to return to this place of glory. باید برگردیم به این مکان جلال. So the human heart پس قلب انسان has an insatiable appetite for glory. یک اشتهای بی انتهایی برای کسب جلال داره. And the only way to extinguish the appetite for glory و تنها راهی که میشه این اشتهای بی انتها رو برای کسب جلال خاموش کرد is to extinguish the man. این هستش که انسان رو خاموش بکنی. واو. And the only way to extinguish the man و تنها راهی که میتونی انسان رو خاموش بکنی is through the cross. از طریق صلیب هستش. That's the theology of the cross. و این تئولوژی صلیب هستش. So the theology of the cross says, I recognize that you have this insatiable appetite. I recognize that you are an exiled soul, but that you desire to regain that glory. But the only way you can regain that glory is to essentially extinguish the desire for glory that is
inward or towards yourself. Give up. Give up. Give up on any Pursuit of glory. On any pursuit of glory. پس در واقع تئولوژی صلیب علنا میگه که ما میدونیم که ما روح و روان تبعید شده هستیم. ما میدونیم که در درون ما اشتهای بی انتهایی برای کسب جلال وجود داره، ولی تنها راهی که میتونی جلال رو پیدا بکنی و یافت بکنی این هستش که اون اشتهای بی انتها رو، اون اشتهای کسب جلال و اون خودمحوری رو در خودت خاموش بکنی و به دنبال جلال و کسب جلال نری. و تنها راهی هم که میتونی این کارو بکنی که انسان رو خاموش بکنی و تنها راهی که میتونی انسان رو خاموش بکنی این هستش که صلیب رو استفاده بکنی. That's right. So within the theology of glory there are two minds. پس در تئولوژی جلال دو فکر وجود داره. The religious mind فکر مذهبی and the intellectual mind. و یک فکر منطقی یا حکمت دنیوی. And both attempt to achieve glory through their own self-effort. هر دوتا میخوان سعی کنن جلال رو از طریق حرکت و سعی و کوشش شخصی به دست بیارن. But it's exhausting. ولی بسیار خسته کننده هست. Because you can never achieve it. به خاطر اینکه نمیتونی هیچ وقت این رو به دست بیاری. You have to be more holy. باید همینطوری مقدس‌تر باشی. You have to achieve more good works. باید همینطوری کارهای نیکو بیشتر انجام You بدی. have to amass more wealth. باید بیشتر پول جمع بکنی. You have to acquire greater learning. باید بیشتر دانش کسب بکنی. And there's never an end. و هیچ وقت انتهایی برای اون وجود نداره. And the theology of the cross و تئولوژی صلیب says the only way to be freed from that تنها cycle راهی که میتونی از این سیکل، یعنی از این سیستم سیکلیکار بیای بیرون is to be put to death. این هستش که چه کار کنی؟ در واقع روی صلیب جان بدی. So the cross provides the vehicle for us to die. پس در واقع صلیب وسیله‌ای هستش که اجازه میده که ما بتونیم بمیریم. The cross alone صلیب تنها is our theology. تئولوژی ما میشه. Two theologies in the world. دو نوع تئولوژی در دنیا هست. Theology of glory, تئولوژی جلال، theology of the cross. تئولوژی صلیب. Which one will you allow the Lord to bring you into? کدوم از اینها رو شما اجازه میدید که خداوند شما را وارد اون تئولوژی بکنه؟ So here's the final principle. پس آخرین اصلی که میخوام درس بدم اینه. You will never be able to advance your own spirituality هیچ وقت نمیتونید روح و روانتون رو، یعنی روحانیت خودتون رو پیشرفت بدید until you realize you can do nothing to advance your own spirituality. تا زمانی که به این نتیجه میرسید که هیچ کاری نمیتونید بکنید که روحانیت خودتون رو پیشرفت بدید. We'll talk about that more next time. پس اگه میخواید روحانیتتون رو پیشرفت بدید فقط وقتی میتونید این کارو بکنید که به این نتیجه برسید که خودتون هیچ کاری رو نمیتونید بکنید که روحانیت خودتون رو پیشرفت بدید. هاللویا. خدا رو شکر. چه کلاس was fantastic. چه کلاس عالی بود. این انتهای جلسه سوم و کلاس سوم ماست. تا هفته آینده جلسه چهارم از شما خداحافظی میکنیم. خدا حافظ شما.